Ukrainanıñ bir imayecisi elâk oldı ve ekisi yaralandı. ATO zonasında keçken kün devamında cenkeverler Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine 34 kere ateş açtı. Terroristler minatıcılarnı, ağır soylarnı da, şu cümleden Donetsk yönelişinde qullandı. Bunıñ ile Avdeyevkağa tanklarğa qarşı granata atıcı ve büyük kalibrli pulemötlardan ücüm etildi. Butovka ocağı ve Nevelskaya yanında yerleşken mevzimlerge ücretli askerler granata atıcı büyük kalibrli pulemötlardan, Zaytsevo yanında ise hafif silâdan ateş açıldı. Luganskaya yanında BMP işletirildi. Mariupol yönelişinde cenkeverler mina atıcı granata atıcılardan Taramçuk ve Marinkağa ücüm etken edi. BTR, avtomatik granata atıcı ve pulemötlarnı duşman Gnutova, hafif silânı ise Şırokino yanında qullandı. Na Luganskomu naprâmku. Lugansk yönelişinde 82 millimetr kalibrlı mina atıcı, granata atıcı ve büyük kalibrlı pulemötlardan cenkeverler Novozvanovka rayonında yerleşken ukrain mevzimlerine ateş açtı. Stanitsa Luganskaya yanında BMP, granata atıcı, Novoaleksandrovka civarında ise BMP ve avtomatik granata atıcılarnı qullanğanlar. Granata atıcı ve hafif silândan cenkeverler Valuyskaya civarındaki mevzimlerge ateş açqan edi.